Mutima Sioni, oh, buleti tataru, harikisho bilesi fuka Sioni, wote oh, buleti tataru, harikisho bilesi fuka Sioni, wote
O te katafula pelaka. Bonsenya diratsaka. O tlositse khoya kaka oli. Mohope wa ka wa khaphatse haruri. Le khohono le mohau. Pahama tate modimo pahama runariko kobele verimodimo. Jehovah pa ontate modimo pahama runariko kobele verimodimo.
Pesheli kona kunesimanga ebukhoneni bakhe uyeja ulo igama lisiphelelo sami odia si Esithiwa kodwa njalo siyabonga sidlule zintweni esithiwa kodwa njalo Hallelujah. You see, Buruti can do it hard. Baba is like, I'm burying my own son. Amen. And now, Eretafita ayikhotatsa ka modimo wa hae. O le hlohonolo setjhaba seo Jehova e le modimo wa sona. E re ngamene kaofela baratu. Mina thoko o re ha ke re kgoro ya hana. O re tjhe o tla kena. Ha ke re ke mofutsana o re ke na le wena. O re o le wa mpatlisisa ka dilemo-lemo. Ha o mphumana wa mphedisa. A re jo ke mohlolo ha ke ratwa le nna. Thumhlabeleli wesizulu ngeke kuhlale kunje. E re ngamene kaofela barati. O bitso le ra deha Sahota sona kidi
Anke ke dumedise o sengwa letsatsi la kajeno nna ke moruti moratei Sekete ke tswa hona mona motseng wa Zambela Sasolburg ke rata ho leboha Modimo haholo ya ntumelletse motlo ema mona moshana na robetse mona ntate wa hae ke Cosman ke Makhosi bontate ba rona ba hlahlamana amen ke buile ntho mona ka Sontaha hore monna molo wa ka ha sebetsa mane plasing ya Henopo ha o ya Parisi o hlaselwa ke dikgomo tsa maburu di mo roba letsoho o kenya kgebse le buru le mo fostela hore a theowele a kentse kgebse tsa mo hlasela tsa mo roba la bobedi ha qeta ho mo roba la bobedi hore ka hobane ha hona motho a sebetsa mona ke a leleleka Tate molo wa ka diphoso o romela ntate wa moshimane ona hore tsamaya o ya Henopo o lo tshwarela abuti ya Nkoroto hobane matsoho a hae a robehile. Tate molo diphoso o na ke be a itse ntsha bana ba hao sekolong ba lo tshwarela Nkoroto a romella wa hae ba ntate wa ka ba le sekolong me le mo jwalo ha ishwe re ngamene kaofela re me mona re a re le melemo e leng ya re tswela molemo la o so atleile o ska lebala batho ba bile le wena ho sena letho ai a bophelo bo dumetse o na le batho ba la ka ba o rata bophelo bo hana ska ba lahla batho ba o opetse matsoho ho sena lebaka ska ba lahla batho ba o ratile mo sa ratehi hona le batho ba ratang pere ha e qeta o wina mara hona le ba e betjhang pele e matha iso e ringa mene kaofela e jwetsa le bontate hore o ska lahla mosadi wa leeto ka baka la mosadi wa monate bishop ska mo lahla mosadi wa leeto ka baka la mosadi wa monate Slay Queen a sisi di John Tongwa. Au kula o khohlela ba o botsa o kana ha e ke kae. Hey, bishop. Ba khutletse ha e ka di pampers. Ba tsamaile ka di goshi. O ka tsaya go mara bophelo ba trapa. One day you will listen to this message you hopola mo go disketula ngona. Re go bolelle batho bana ba etsa di sign that koloi ha ba be curve sign curving ba be before but there is a curve ahead ke tlile mona o tlo jwetsa go ska phapha there is a curve ahead e ringa mene ka ofela taula speed u tla shwella sile bishop ai ala tlela mo phelela batho o ska ba patsa ntho sena nyona
Don't portray what you don't possess. It's not about how much you earn, it's about how much you plan. Yes. Sure. I don't know how to show me. It says it's again to when that the lamine bari. How tamali doctor ba ubiti doctor ma how ka tamali tsotsi. Ba ubitsa tsotsi. Ba sa ubiti doctor ke tamali doctor. Yeah. Wala tsa ka o se mona le lapeng la Yesu. Ke rata hape o le bua bana beso pele ke tlo pata mona. Ha re utlwa piwa tseba di family a utlwa piwa batho ba balia batho ba kwala di phone. Bas ba tshaba hore ba tla kenywa dikolong. Ba bana beso ka ba bitsa o sonta re tleng after kereke re tlo sheba hore etsa jo pahala ditho nyene re dumellane ka yona. Le mosebetsi ona bana ba skite ba o yentse ka tumellano. Jesu ke morena. Amen. Na ke la ka kopa modimo ke haebe ke tlo ikgantsha se ka mphahamisa. Ha o taba go modimo nkisa kae bana beso ke bana beso. E re ngamene ka ofela. Ka sa TV ka sa bioscope maka bana ba skate ke bana beso. Afo wa ko wa second half. Kana na ona le 5 not ona jwalo ka dula o leader second half re ka equalize. Aka o rekile koloi wana na go betega ha o so gona o so rekile gona kona ke lo apply re ka reka e bete go feta ya ka kosetsa ka ntlo ya ha o re ka iketsa digo hey iso some personal le sona o leboe bophelo re ngamene ka ofela amen ska shebela motho fatshe unless o lo molata amen o tlwekise. Never look down on anyone unless you are going there to pick them up. Jesu ke morena. Benda. Re ke ba le timane. Hallelujah. Ana be so modimo le tsidise. Ke le ba monela a re litle ke re kenya skiti. O le betla 99. Nna le tana na wa re khuta jwa le jwetswa ke motho a re ya mo ke re ka ngwaneng. Ene bana be so le tsebe hore ha le dumela ntho ya ka le etsa le ba ditšhaba ba e dumela. E re ngamene ka ofela. Ai bona o sua ka mana le kerekeng ke rega ke a khothala le. Jimanona wa baba ke Sunday school ya ka. Go kena Sunday school kerekeng. Ya na mo diskit. Putso ene tlile mona sonta ene se tlela nna ene tletse moshimano. Ka sona le ma teacher ya Sunday school every Sunday o kerekeng moshimano. Abana tlamele re change story sa bophelo ba rona. O na le mo family ya hao tlamele history change ka wena. Totse ntle ke di qale ka wena. Ke ke ga ba ntwe one ka ofela ka tuma ka ntwe one ka ofela. Ga tla mafu ka ofela ke tauwe ka ofela ha ona hlapuletsweng. Tole go tla difuka ka ntotse siyo. Bana re ngame. Nna ke tseba Afrikaans ha o sa kgone go amena go eina ke a utlwa. Amen. La tena menuna le temane mona. Yes sir. E ke batlang go e bala. Mme ke batla gore motho mo le mong a utlwe. E re verse Jacob chapter 4 verse 13. E re jwale ke bua le lona. Shimana go ka go ka mo. Jwale ke bua le lona ba reng. Ka jeno kapa ho sasane re tla ya motseng wa hore o itseng re tla dula teng selemo se le seng re tla hweba teng re tla rua o ka batho ba ba plana ba re tlo ya kae ke gona le di plan o ditseng mara o player e ba palang ka ground o mara ha ya tshwara phala which means how control the game o ba pala game every game na le final say ena ka letsa phala o ntso le di planning because bophelo ba wa matsonga ha gore wena ya reng ke na le hona le motho a dutse mona re tla kopana o sane ha se ka ganti maneso o go tlothewela manka ha se ka ganti ho nka mohau re tutubetse kaofela maobane a ga pula mahlo kaofela o se fana o robala ke tlhawo mara go tsuwa ke mohau ring amen hallelujah o re mo o re ati ha le tsebe se tla hlaha o sasa hobane bophelo ba lona ke mohudi fela
Ring amen kaofela. Hallelujah. O la ka tswa o seng o na le mist. Ha o tsatsi le tshaba mo o na le mist o bona sna next. It evaporates. Yeah. Life is like a mist. It evaporates. But when life begins at 40, Baba ha fihla 40. Wa bona hore nako ha matsong a rona. Qeto ke ya Modimo. Hey. Mara ska bana le arrogance ya hore I'm in charge. Your prosperity is not your security. Your security is Christ Jesus. Holy. Ring amen. Hallelujah. If ever tlapa e jang ditlapa tse di sehlomo. Ring amen. Hallelujah. Ili khakhatha sikhosi khubiyani babatla ho isa majanga. Ba re ile le kida di ongo. Ring amen. Ara re go bolela ngwana slanka ya stadium ke ithathetse ka masela ngotsweng Pirates ha ke kene ka masela ke kena ka ticket. Yeah. Lanka tla ke bina dipina ke re ba re ticket e sanhle. Bula ne mola ba be amasulu mara Basotho ba soft. Ring amen go. Stadium ba be amasulu date le re ticket e sanhle. Ba ipaka shushu ba re ticket e sanhle. Ona le tsela mo tlo fitla o thwe Jesu entliswe. O re ne ke kena ke ge ke ya moruti ba ga ba tlo tseba moruti wa hao Jesu o kae. Hey. Ha re tloela go thetsana ka dikereke Jesu re ke nna tsela le nnete le bophelo. Ha hona motho ya tlaya ho ntate ha isika. Ere na bene kaofela o ba le selle mo ke tsamaya o la sheba bangata empa nna ya tsamaisa ke Jesu ke monga tsela o sa tla mpaballa le bophelo bona a mo tsapile majolo ka thaba ya Sione e ke benya ba ya sisinyeha ere na bene kaofela motho tlabele le mkhadi yokubuka ishiya lo mhlaba igama lenkosi ithikithi lakho. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Glory to Jesus. Usukahe untonyamela empa jwale le kabeleri ha morena a rata ha Modimo a batla a tseba ba ratuane ke bolella batho ke re ha o pepile ngwana ha o mme o santsane le ngwana o ska go ka bana ba batho ba bang ba tauweng wa ba bitsa matawa o kukile wa hao ha o mo tsebo ha theowa mo o ya di trucksing ka bo ya ka ha soka ngwana wa itshwere hantle o bohlale ke mohau wa Modimo hape ba ratuwa ha ona motho ya batlang bana ba hebe dikatana re ngamene kaofela ha ona motswadi ya batlang ngwana ha ebe le tlakala batho kaofela ba batla la ile mafu ba su Modimo re thuse ha Modimo re shebile re se ke ra ipona ring amen malipina ke ratang re he lifted me up. Hallelujah. That is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted me up. Ring amen kaofela are iphamisa re phamisitswe ke Modimo. Hallelujah. Ke ka ho mina thokore mohau wa Modimo ke kwetsa ye kaka na isalum phihlela ke maketse fela o le ka jeno le batho le tseba le ho rapela a se ka matla a se ka tsheseho ya re sabisitse o ya sepahala o luka hae o phahame ya na o entse ditho tse kgolo ke manya ka wena o tshwanetswe ke tholiso o pesa le mo re jone ke lela le sa mahlo a ka dithabeng thuso ya ka e tla tswa kae o re thuso ya ka io batho e tla tswa ho Jehova ya yentse mahodimo le mafatshe o re ke molebedi wa Israele halobali ba itshepelang Jehova ba ke ba hlajwa ke dihlong ring amen atla bontsha ntho mo practical bona le ka sena le handle tse kae 1 2 3
4, 5, 6. Ayiwa? Ikae? 6. Motho ntse ka tsatsi la bokae? That was 6. 6. Mokoti wa le mitla o tshiko how many feet? O bona 6 ke number ya motho. Ke number e bontshang hore la bo o ikakasitse tsatsi le o tla kakaswa ke batho. Ai. Bona bo sa ba dumedisi ke bona ba tla o hlapisa mosha. Ai. Jesu ha le lenyalong motseng wa Kana ha ba fellwa ke veino go ba mo feng khotse kae? Tse 6. Ha kopana le mosadi wa Mosamaria mmotsa go monna ho kae mosadi o re o ne a nona le ba bahlano o nona le yena wa bo 6. Bishop. 6 ke nomoro ya motho. Letsatsi lena le bitswa Moqebelo sa o qebela. Ene ke letsatsi la bo 6 le lo. A mahlale ha wa tlo fella le kasi. O tlo motseng o mo mabitleng a teng ha o no kena gate ho nona le boto. E ngotsweng le rona re kile ra tshwana le lona. Ha o tswa e ngotswe le lona ntse le tlo tshwana le rona. Re nga meni ka ofe. Ha o bala mo Eklesia 8 verse 8 e re motho hana matla a ho thiba moya ho laola. E ra ke a thibela le letsatsi la lefu. E re nga meni ka ofe. Batho ba ya ba shwa ka ga mansion a shwana le di-million. Ke mametse monne mong a la hlokalletswe ke ngwana mona ka re ke bo botshabelo ngwana ha ene le DJ batho ba se ba motseba mothakong. Monne no o re ha ba mpitsa o ga ona le di-moshara ntwena e on social media o re ntatelwa a re ke tshwere credit card ka mo ke tshwere medical aid ka mona o sa kolotweng moya wa ngwana ka o fela mona re ke bona hore ha ona matla ka thiba moya. A tšhelete ya ka ene le teng ba ngwana ka shwa ke tshwere matla gobane bophelo bo matsong a rona. Ho rwakuwe motho ya beileng tshepo ya hae mothong empa ba itshepelang Jehova ba tla fuwa matla matjha. Tsatsi le leng ho na le monna ya bitswang Jakobo Drums. E re Bebele o tsama le mosadi wa hae Rachel. E re ha ba le tsileng e re ngamene kaofela. Ya ba mosadi ena o bana le bohloko ba pelegi. E re Bebele ya ba babelehisi ba go yena le yena yena o ntse o tlo motswala. Ke batla utlwa ntho ke buang. What is in you determine who must be around you. Sa potapotua ke batho ba hloile ntho o ijere. And o na le batho ba ratang lebese maka ba hloile kgomo. Ka diswa lebese le dula ka tlung kgomo e dula ka ntle. There are people who take what you have but they hate who you are. Ke kopa le tlole friendship ya convenience. Le tshomane ka nnete go la o felletswe ke mosebetsi o ntso le ngwaneso. Re nga bane ka ofela. Le ska la bana le tshomisa uniformity without unity. Hale batho ba kopana ne ba sa ga how are you? Ne ba ga how's your peace? Ha be tento mana be se tugana konye. Ke khotso. Ale batho ba ba dula matlong a maholo mara bana khotso. Khotso a e rekisi shopo e thola ho motho. O ka mpa dula one room ena le khotso. Ona le batho ba shele ditšhelete tsa botsotsi ba go tile bana katleo ya leshano. Ka sheno bana ba bona ba tlontshwa dikolong tse turang ka baka la hore bontate ba ka ba tshepalla bana ba bona. Tshepalla bana ba hao ka bonyane bo nang le bona. I be mo fella ra kena sekolo le question mo kenye le question. Don't lose your peace to try to please your haters. Amen. Hangata batho ba tla ba khahlisa ba o batle. Ene nna go bolele ka jeno mahala se ke go jwetse batho ba sa o batle ha ba o batle. La o ka hulana fatsi ha ba la o ka re ka ntho tse tshwana le ha ba nkile qeto batho. And then they will find something wrong. La o ka etsa ntho right ba tla o khohla ba ithole ntho wrong. Phela modimo tshepa modimo
ntho sa lebella o pelo batho ke batho matsoho o teng modimo ya sa robaleng o teng modimo ya sa lebaleng melemo ya hao ka tsatsi le leng o tla hopola. Ore Morena Jesu ha o kadima ba ba fokolang o kolotwa ke nna. Ha o laita kerese ya motho e mong ha o timi ya hao o eketsa lesedi. O thusa motho ha o senyela baratuwa ha wa bolawa ke batho o phoquwe ke di-expectation. O lebetse ko bana o lebelletse dintho tse ngata. Etsa ntho e ntle o bo lebala o sheba modimo. Batho ba lebala ke batho mara o teng modimo ya sa lebale. Lefu lena la ngwana Yesu ke batla hore o itjwetse hore ha ona nako. Time is not on your side. Ring amen ka ofela. O phelela batho but time is not on your side. O ka nna patwa ke nna maka o tlo tsoswa ke mang. Motho khona o kena ka gabese a khale ya sa tsebe go drive ina le license. A khale ya go ya mosebetsi a kene ka ga train ya go bale a tshepa driver. Ona le driver o ka itshepa le bitso la hae ke Jehova. Ring amen ka ofela. O ka mo tshepa ka bana ba hao, ka mo tshepa ka lelapa la hao, ka mo tshepa ka bophelo ba hao. It was 1996 ha ke nka qeto ke re modimo go fa bophelo ba ka. Batho ba mfa December ba re monna 1000 December ka tabe le tavene ka re modimo wa tshepahala. 30 years later I'm still here. Modimo ke ka o phamola ntho wa ska o fantong. Ring amen ka ofela. Ayo ntore kereke ya bora baratu ha o batla o phela e ba le mosadi ya wana o tlo bana le tšhelete. Hallelujah. Tloela o iketsa ntho mona. Jonas. Ring amen ka ofela. O Jona o ya baleka. Ana be so tšhelete o ka wa bana le mosadi ai one. Wa bana le lelapa le one. O tlo be ya tšhelete o bena le tšhelete. Ana ya lotu majita bua dintho tse di ba re no lona bo mme ba dulang hae ba re le di fridge. Tšhelete na tsa bona ke di cooler box. Lona le pompetse mo le tshwere masapo le cabbage. Mana na o tšhintša di-station ka koloi ha o tsebe le koloi ya hao re e etsa jwang o mobilize jwang. Mana na o e tšhintša ka ntho ka di-manicure. Fridge pompetse mane tse etsa ntho e etsa spring cleaning. A tseba montate ke ke go pa le tšwetsa nthena nna ntho tsena ya di bobana le te ke rekeng ke le tshwara mafumo. Ha ona mosadi ya nyetseng wena ba lona shota ka cruiser. Ona shota ka wena. Bana ba bangata ba lla mo ke skita ke tse bo batlang ke mo reketse dijo. Ha ona mthati sto wena ke letlala. Ka sa batle fridge tletse o isile tletse. Ona batla wena. La gutla bontate. Ska ba thabela o rekile dijo so ka o rekile dijo o entse le lapa ke ha wena o le teng. You must be in that family. Le kanjwetsa ba fihlile batho ba ring amen ka ofela. But ntwe ke batlang o ibua bana besu kena ha rena nako. Wena ya re mo sane ke tlo etsa tjena. Ba bona na le di plan. A o se hore ba bona ba tla o phela. Mara nako ke ya modimo. Ring amen ka ofela. Mara ke batla bua ntwena mzimkholo ngwanaka. Hona le temane ring. Ke ne ke le monyane jwale ke hodile. Ha ke so bone ya lokileng a lahlilwe ke Jehova. Ha e felle mo mzimkholo le bana ba hae. Ai ha se modimo fela o bontata rona hape ke modimo wa bana ba rona. Modimo wa tseba o hodisa bana ba teng batho mona ba shwelletswe ke batswadi ba le banyane ba tleile ka mohau wa modimo. Ntho tse ding ko bana re di qoqa ha ka ga botsana 1-1 re fitile ka utlwa dikakata. We don't look like what we went through. We don't look like our past. We don't look like our pain because God is gracious. Ke modimo. Ke modimo tlo o hodisa moshimane wa ka ene ha le pelong ya hao o tla tswela pele.
Batswadi ba rata hore le behe Modimo ka pele. O ka mo beha jwang Modimo ka pele, o hana ka pelo. E reng amen kaofela. Bibele e ngwana ka mphe pelo ya hao, mahlo a hao a tla bona ditsela tsa hao. Lo rapela. E re ha qeta ho tswala Benjamin Rachele. Yaba Rachele wa shwa. E reng amen kaofela. Ha Rachele a ishwa. E re ntate Dlamini yaba Jacobo wa mo epela. E reng amen. Ha qeta ho mo epela e re yaba o nka Benjamin o tswela pele ka leeto. Kopa le re amen kaofela. Ke bo mama dumela hore re khutla mabitleng re tswela pele ka leeto. Re tlo prepa bo Mzimkhulu, re tlo prepa bo Nonhlanhla, re tswela pele ka leeto. Re keta ho pata baba leeto ha le felle mabitleng, leeto ha le felle tseleng, hobane le felle moo ke tsamaya ho lahleha ba bangata empa nna ya tsamaisa ke Jesu, ke monga tsela. Hallelujah, hallelujah. Pata ya shweleng, pepa ya phelang, o tswele pele ka leeto. Modimo a fihla o Joshua, o re mohlanka wa ka mosha o shwele, Joshua nyoloha. Jobo o re hobane ke a tseba bane molopoli wa ka. Re nga mene kaofela. Bana bo rona ha sa phela mara molopoli wa ka. Baba ha sa phela mara Jehova. Isaiah 6 verse 1. Ere ne le selemo sa ho shwa. Amorena o siase. Mahlo wa ka a bona Jehova. A re kwale mahlo. Re tlo rapela. Ba tlo rapela le wena. Ya nanang o re nako e le tsong la hao. Ya nanang you still have time. Ha iyo nako ngwaneso. Qeto ke ya Modimo. Nka qeto pele o fihla qetellong. Nka qeto pele o fihla lefung. Ha o batla ke rapele le wena hore moruti skete. Ke batla Modimo a ntshwarele ke sa phela. Ke batla bitso la ka lengolwe ke sa phela. Hore nako ya ka e fihla a nthole. Re kwetse mahlo ka hlompho e kgolo. Ha o ka mphamisetsa letsoho la right ke rapele le wena. La o ka ba mong e tla be ke ntse mosebetsi wa Modimo nromeng ona lefung la ngwaneso. Ha o phamise letsoho ke re morena Jesu. Buela hodimo re morena Jesu. Ke utlwele lentswe la hao. Pelo ya ka ya dumela. Molomo wa ka wa bolela. Jesu ke morena. O ntshwarele ditshito tsa ka. O hlatsole makgopo wa ka. Ngola lebitso la ka kajeno. O kenya bophelo. Ka lefu lena la baba skete. Mahlo a ka a bone Jehova. Ka leboha ka Kriste morena. Amen. Modimo le hlono le fatshe. Le fe mo Hawaii. Bontate se ba le teng. Kana tsile re Zamdela ka pare re Zamdela ke. Can we confirm that? Okay, that.